Manipur top channel ki maikei ki maroi bi ipauk sing miam na thamjagi ahan bada singjamai police station na khusaung naraba miam thomjin khre Imphal West District ki kawa Naurem Laikai digi Rims Hospital like narakhiba Naurem Ongbi Sangita gi thama panna puriba angang asi ayuk si na poklaba matung sanjata gi mapuroiba na yum na purakpadi gi khusaung naraba miam adugi miam na kawa da leba singjamai police station na thomjin duna irang horakre Shiraga purakpa angang adugi haksang lo bungamloi haina khusaung naraba miam na singjamai police station gi gate ta thamjin duna irang adu horakhibani Irang horakpagi pamdaba thaudok thoktana bahaiduna police personnel singna akan ma section tharang nakhre hauju phawbi oina di pamdaba thaudok thokpa leithri amaromda irang horakhiba miyamga Imphal West ki executive magistrate amadi singjamai police station gi osiga yanaraba matung thawa yaudraba angang adugi haksang adu singjamai police station gi personnel singna executive magistrate ki mamangda lokshilaba matung rims ki mokta thamnaba tholakhi adu khoi Kanghaudana yana siroladu nupi kharana shagai khibaga loinana apan nupi rakpadigi angang ge haksang adu police station manung thamkhre panmaya bari tha sigi tarada mahiroi singna center lainga na sathariba proxy war khudak te lepo haina sangsilakpa khongjang da phajin khiba mahiroi sing thadu o haiduna makhatana satharakpa khongjang sangsinana ba security force na tear gas yon mokbom kapada yumnak ta tasinmadagi Sanjita si sorhon wabdi hospital pukakhibane Sanjita hospital pukhatpa matamda tha amapan napuri ba angang tha mapu napuri ba angang adusu phibam sokle haina doctor sing imungun da khangalakibane amarom da ngarang rims na thadokhiba sirolamagi matungina tha mapan gi angang napuri bi sangita asi ventilator aloinana lonotropic support piduna lairi Sanjita gi mihul sungbi sang minute amada 110 lai BP na 140/88 amasum ida oxygen yawbagi sang na sada maudraga ni panwadi loinana hospital sina angamba thakta ariba medical facility sijinaduna layeng sathari aina health bulletin ama thoktuna khangalakibani loinana ngang irang adu lakshina na police na khonara pada nupi ama sokle hairiba nupi asi sai yangkhai ga tarlom sure hedi loinana ngasi nungyai digi hai Manipur pumra pungkunga marigi total shutdown general strike ki khongjang jangsilagani haina lauthokre haina su pausna makhatana phongdorakli atopa paw madana bomb top na waroishin purakloi phaminaduna tangdu laitana ba hona minasi UFP bomb top pai duna hana sunabana waroishin purakpa yaroi table da phaminaduna hana gi punsi khongsata hanjin handuna tangdu laitana ba hona minasi haina Universal Family Party UFP na phongdorakli Sakthong fithung manaba ingna signa pan bataibang panamagi panam na nauna sa phongkiba UFP gi mutsinga ngasi Manipur Press Cup ta pawmi sing unaba mara party asigi president nga sepap nilakanta na phongdokibada sahi amai hena kanglup ani gi marak thokliba khana sunabi gi lanasi center amari state lenga ki marak ta muknabada gi tholakani party manung da yenaba muknaba loisinduna khudakta Manipur hana gi tangdu laitaba phibam adu anjilalo party manung da muknarakpana Kuki mite ani gi maraktan Nakta narakpani haibada haimam batokloi mamang thakta political party amana square kilometer lising kungani thoi kisamaga tara pak chawba kabo bili Burma da pitokibani matamadu gi lusing musingna mana manin naidana lehokhibani hausik lehori ba Manipur gi ngangkhoi square kilometer lising kungani thoiga sahumga kunga teret pak chawba sida ngasidi Imphal digi awanglom da kilometer taraga mapan khaklapna leiba awang sakmai digi lanthokpa ngamdana leiri Imphal dagi na kilometer yangkai gani tu kaklap na leiba Bishnupur district ki turbung dagi akhoi lanthok piyadre Imphal dagi kilometer taraga manga kaklap na leiba nungsup kaithel manbi dagi mitei sing lansin mangamdana leiri masidana tana Imphal dagi kilometer kunga mari kaklap na leiba yang pokpi dagi akhoi henjin mangamdana leiri Imphal dagi kilometer nifuga manga kaklapa palela madi kilometer humdra ka tarukrom lapa sugunu dagi akhoi lanthok ngamdana leiri bani Nongpok mai kay rom dasu Imphal dagi kilometer kunsa ka nipan rom tamak lapa nongpok sakmai sikhong dagi akhoi lansin mag yada nga sisu lairi asiguma phiba masi horaklabani na miyam gi mihut oidi balusing basingna tanja sida wapum khradang oirabasu thamawa sungani khali mana makha taraduna Kuki oirabasu amabu oirabasu tanja sida lone yadaba nongmai bom to paiduna hatna suguna bana warushin prakya roi Table the Paminaduna Hanagi Punsi Kongsata Hanjin Handuna Tangdu Laitana Bohona Minasi, Mikal the Sel Sangandaba Miambu Manava Saktung Panganduna, Hana Sunaba Yaudaba, Taibang Pan Amagidama, Universal Family Party Sayi Sigi Mars Kunguhumdoida, Election Commission of India na Sakangduna, Party Ama Oibiga Ayaba Pirakibani.
पार्टी असना मियोइब खुनाइना थेंगनरिब वाथोक खुदिमक ओरेशन पुरक्तुना चाकथुंग फिथुंगबा खुनाइ अम ओहेननबा अंगम थाक्तो होनागनी हाइकेनसु पाउसिदा मखाताना फोंदोरक्ली अतोपा पावमना गुड गवर्नेंस पार्टी न मणिपुर लंगक वहंग निपाल हंगलि सिरब मीबु आईसीयू द थमजिलगा वेंटिलेटर थाजिलगा हिंगनब साबगी थोंग क्याम कुइना सथकिदोइनो स्टेट असिदा हंदक्ता नौना साफोंखिबा रीजनल पॉलिटिकल पार्टी अमा ओइदिबा गुड गवर्नेंस पार्टी ना जीजीपी न मणिपुर लंगक वहंग निपाल हंगलि जीजीपी की सेक्रेटरी अंगोम सनु लिंथोइंगामी न थादोरकपा सिरोल अमन हाय जीजीपी मणिपुर न पॉइंट निपाल नसी लेंगा असिदा हंगलि पॉइंट सिंग अदुदी मणिपुर लेंगा न इंडिया लेंगा की याकांगाई दुना क्याम कुइना लैखिगदौरी इंटरनेट सर्विस थिंजिनबना मणिपुर की लैरिबा कन्फ्लिक्ट असिगी सोल्यूशन पुरकदौरिब्रा मोदी लेंगा की नुमित चामनी की प्रोग्राम न मणिपुर की इशू असिगी सोल्यूशन पुरकनी हाइकिबदु कदा यौख्रे इमिग्रेंट्स टेररिस्टिंग की बोंग गिलान लेप्ट्री मणिपुर की सीएम अमसुम रूलिंग एमएलए सिंग तुमदी मसिबु क्याम कुइना मणिपुर मियाम नि येंकिसि हाइदिबनो लेंगा असिगी असोइबा पुलिस प्रोग्राम न पुकनुंग द लैबा था मपनी अंगांग फावबा हाले मसीद सीएम की मॉडल कदाई सख्रे इमिग्रेंट्स टेररिस्टिंग की लांदा नुपी अंगांग अहल लेम थादे लेंगा असिगी राजधर्म कदाई लेख्रे हौजिक लैरिबा मणिपुर लेंगा की लेंगा लोन असि कनाना पाइरि मणिपुर सनकिया नीति की थौंग सथरबा मदि एमएलए कुंथ्राग निथु पीयू सना लेबाक ओहेनगी हाइखिबदु मिसी लेबाक नोंगोय मरु की लेबाक मियातपुंग ओलहनगे हाइरिब्रा मसिद रूलिंग एमएलए सिंग कदाई सख्रे हाइबा वहंग सिंग लेंगाक थांगलि सेरोल असिना मखा तारदुना हाइरिबा वहंग सिंग असि राजनीति की वाफम नथि इमिग्रेंट्स टेररिस्टिंग की ड्रोन अमसुम रॉकेट अटैक न हाटपदगी हेंदोक्तुना लेंगा असिना पुनुंगद लेजरिबा पोक्ट्रिबा अंगांग फावबा हलकपा हौरे थवाइगा सेलगा सिन्नबा थबक तोपिरो सिरबा मियेदु आईसीयू द थमजिलगा वेंटिलेटर थाजिलगा हिंगनबा सारगा थंबसी क्याम कुइना तौखिदिनो मेडिकल इथिक्स यंगबिरगा रिम्स की डायरेक्टर न अथुबरे सेंगदोकदबने हौगिबा सेप्टेम्बर 13 की नुंगालमदाय गुड गवर्नेंस पार्टी के प्रेसिडेंट याम्बेम लाबगी युमदा नुमई कापसिलंबा थाउदोक मरी लेना पुलिस रिपोर्ट पीखरबसु ngasi फावबा इंक्वायरी तौदबा लेंगा की करम पुलिस प्लानो लेंगा की पुलिस प्रोग्राम नैनबगी दमक नुमई कापसिनबगी थवंग अमसुम पुलिस ने इंक्वायरी चथदबा सिना लमदमसि लो लैतब स्टेट अमगुम ओहले असिगुम थबासु खुतक लेपियो लेंगा के असिगुम थवंग सिदा मियामना तुमिन लैसनबगी मतम होइत्रे अखोई पुन्ना वहंग सिंग असि हंगमिनबगी तंगाई फद्रे हाइना सिरोल सिना मखातरखि अतोप पावमना वर्ल्ड फर्स्ट एड डे की थरम पांगथोक्तुन डेमोन्स्ट्रेशन उठ्रे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी IRCS इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट ब्रांच न सिनना वर्ल्ड फर्स्ट एड डे की थरम पांगथोक्रे फर्स्ट एड्स एंड स्पोर्ट्स हाइबे थीम द मणिपुर प्रेस कप तंगसी पांगथोकिबा थौरम मधुरा कार्डियोपल्मोनरी रिसर्चेशन की डेमोन्स्ट्रेशन उठी थौरम मधुगा मरी लेना IRCS इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की सेक्रेटरी सु ओइरिबा मास्टर ट्रेनर डॉक्टर बुदिम चंद्र थोक्सोम फोंदोखिबदा कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा कुंदगी हौतुना तोंगान तोंगान थीम द वर्ल्ड फर्स्ट एड डे की थरम पांगथोक्तुना लाखली डिजास्टर नत्रगना खंगौदुना खुदोंग थीबा अमा हेक्ता थेंगनबा मतमदा मतौ क्रमना फर्स्ट एड पीगनी हाइबिगी मतांगना मियामने अवेयरनेस पीनबा निमित असिबु पलन तौदुना लाखली आखि मांगना मखा तारदुना फर्स्ट एड पीबा हाइजिनबा मदि मिंगोंदा ताकथोकपा हाइबसि यामना कानबा थबा मने स्टेट असिगी ओइरिबा फिबम मसिदा अइकोइना तोइना थेंगनरिबा तोंगान तोंगानबा मखलगी इमरजेंसी थोलकपदा फर्स्ट एड मतौ क्रमना पीगनी खंगजनबा हाइबसि यामना मथौताय अइखोइ पुनमक फर्स्ट एड पीबगी बेसिक नॉलेज लेबा हाइबसिना खुदोंग थीबा थोकपदिगी थवाई मांगदबा कया कनबा ngamgadoribanaiki लोइनना अहिंगबसिंग द फर्स्ट एड पीबा खक्तदा नतना थवाई याउदरबा हक्सांग अमा थेंगनबदा मतौ क्रमना खुदकी ओइबा थबक थरम पांगथोकपा याय हाइबसिसु खंगजनबा मथौताय खुदकी ओइबा डेड बॉडी मैनेजमेंट की लौसिंग खंगजनबा हाइबसि तंगाई फदे हाइबा वाफम थामलदुना फर्स्ट एड की लौसिंग तनसिनबना पीरिबा तोंगान तोंगानबा कानबसिंग की मतांगसु डॉक्टर बंकिम चंद्रना फोंदोखि अतोप पावमना पोइदै लेमरोल अमदी अमवोबाना पुलिस की काहेन थौंग अवांग थाक्ता कन्डेम तौरक्ली पोइदै लेमरोल अमदी अमवोबाना पुलिस की काहेन थौंग अवांग थाक्ता कन्डेम तौरक्ली पोइदै लेमरोल मैरा पाइबी अपुन मणिपुर की जनरल सेक्रेटरी TS अपाबी लेमिन थादोरक्पा सिरोल अमन हाय हौखिबा सही की मे अहुमदगी मणिपुर कुकी जौ टेररिस्ट मिसा मियाम की युमै थाबा हाटपा तुपा क्या लेप्तना सथरक्पा सि इंडिया लेगाना ngasi फावबा थिंगमा ngamdri हेन कन ममोंग हौखिबा सेप्टेम्बर अमादा
Kautrukta drone bombing chathaduna misam hatpamadi moirang misal kapsinduna misam hatpagi thaudok sing chatharakpada lamdam asigi khosaunaraba miyamna lenga asigi mayokta asiguma tamthiraba theories ki thawang sibu khudakta thingduna tangdu laitaba pura u haibu khulaw kya lauduna khongjang changsinjaba miyam amadi mairoi singbu phuba saiba tear gas mog bomb kapsinbana singba tawduna asok apan nanghaliba si lenga asigi kai henjinba thawang amani haina Poirei Leimarol Maira Pai upon Manipur Madi, All Manipur Women's Voluntary Association Amwoban Lawi. September Taraka Matoida Wada Mahairoi, Hongjang Loi Singu, Police na Tan Kai Ribani Haiduna, Yumlakta, Ledakta Amadi, Yum the tear gas, mog bomb cups into the misam swan but yanning. Taudo Ocean Maram Oidana Mayum the Lajava Lasham Ongvi, Sangita, Siva Sang Makangana Lady Bene. Asuguma Police Kahan Matawangasi, Awang Matakta Kanem Tawi. Kuki theory singna hawkiba September amada kautuk drone bombing stapa moirangda misal kapsilakpagi thawdo asibu press media gi khuthangna Kuki na drone bombing sathaba misal kapsinba leiti haina Assam Rifles ki hanagi DG oirama PC nayarna phongdokiba sima yamna sawna laktuna bama yawrabra haibsini PC nayarna Assam Rifles ki DG oiringa Manipur gi apunno gi saktam thugaina ba honabada asabo thawdang lawramle hairoidabigi maram kadi leidibage Kautrukta drone bombing sathaduna mauna ama hatpa angang yorak mioi kyana son khiba madi moirang misal kapsinduna arangpham oijaba ahalama khatkibagi thawdok chenba yaroidaba thawdok asibu tawkhiba leite haina phong haiba ngambasima Assam Rifles na Manipur kari thawdang lawribigi habado mayek singna khangale PC Nairna Fongdokibu Wapamasi Poirei Leimarol Maira Pai upon Manipur Madi, All Manipur Women's Voluntary Association Amwabana, Awangwataki Akan Wapamni, Aran Wapamni Haina, Lawi Hana Sirolos in the Makatarakli. Autopa Paumana, Sibisana Manipur Pradesh na Union Home Minister Memorandum Pisin Cray. Sentana Sai Helab Manipur Irangasi Warriors in Puranga Batabak Lakalo Haina, Sibisana Manipur Pradesh ki President M. Tombina Tongan points in Yauba. Memorandum ama Union Home Minister Pisin Krihari. Memorandum asi ngarang New Delhi da Sibasanagi National Leader Rahul Shiwale Kutangda M Tombina Union Home Minister Pisin Kivani. Pisin Kiba Memorandum Aduda Manipur gi housing oiriba Security Advisor amade Manipur gi DGP na irangasi laksin bangamdrabanina state lengal sabsaba power Kusina duna Manipur leiriba Central Forcing asi state lenga ki makara thabak tahalo Irang asida lanjena duna relief camp leiriba singi mayu maikei saduna leibi yaba mafam legana pigadabani inme singasi ki bifam thokpa compensation su mapung phan phangalo Manipur NRC atubra sana handuna yumlona ba memari kanglon kain sang liba sing halan khiduna takthokna ba atubra thabak lakhalo haiba wafam sing yauri atoba pawmana khaide mani na phongdoki ba wafam PAPPM na kan yaning da ba phongdorakli Tara ki Saishugi chairperson Khaide Mani na Chief Minister ki Makara Unified Command Leiti Haiba Aran Mani. Log Miyang na Chief Minister ki Makara Unified Command Leiti Haina Fongdo ki Buwapam Miyambulana Lamjing na Bani Haina People's Alliance Peace and Progress Manipur PAPPM Mahaki Wapam Aduba Akan Mamong na Yaning da Fongdo Rakli. PAPPM na Thadorak Postirol Manahai Porampata Leiba Taragi Saishugi Office ta Thasiki Taraga Humna Pangtuki Paugi Mipamada Lup Asigi chairperson Khaide Mani na Fongdo Kibada Unified Command ki chairman Hongdokpa Taragasu Mamang Saiki Me Kuntraga Matuida Home Department na Thokiba order amagi matungina Unified Command ki chairman Phamnaba Kaubaibasi Chief Minister ki Makhadale Masina takpade hausiksu Chief Minister na Unified Command ki head oibaga loinana masigi meeting convention tawba kaubagi hak Chief Minister da leiri Madam Sina Chief Minister mahaki thaudang mapung phana sinadre haiba wapamasi aran bani haina Khaide Mani na phongdokibani Seolosina makha taraduna mamang saigi me kuntraga mathudu thokiba order aduda combined headquarter ki lista Chief Minister yauti Order aduna Manipur government ki advisor security Kuldip Singabu CSQ combined headquarter amasung SOG Strategy and Operation Group ki chairman aduga DGP na Operational Intelligence Group ki chairman oina hapkibane namit adudagi Manipur ki Chief Minister ki makhara Unified Command laikhidrabane haidi hauski luraba matamasi da miyamda samamnabi abu wapam phongdokhiba asi laibak thibane hanasu PAPPM na phongdorakli Atopa thazaneng oiriba pawmana Kuki theories ani Sire haidi haibidi ngara numidang sarona Nungdarangi pung tari makairom tarakpa matamda Zaribang police station gi makharom na kilometer tari rom lapna na laydiba Mongbo masum saijang kul gi makhatang masarti Kuki theories na manmong may tay kulamadi
Bengolisingna lairiba mafamda bomb yauna nongmai kapsuna attack torakibadagi khulngakpasingnasu handuna khut thoknabda Kuki militant ani Sire haina thajanari atopa pawmana sarpaimana thong bomb ahum fit tawdun thugaibda sienaba UKNA gi leader Joseph Fare hauze thoglibirang sigi manungsana sahi sigi April kungo homdre masum kunga marigi lona ba hinda NS2 Imphal Dimapur lambi sarpaimana police station gi manungsan ba sarpaimana masum Kabru Lekhani ki Merkta Liba, Sapraimana RCC Bridge bomb home fit thousand Tugayan of Hona with the Siena United Kuki National Army UKNA gi top leader among Numitan where Guhati the Gifari Harabami Siki Mamina LS Joseph Songloi Sekuntraga Marikawi, to sample district again. Mahauzi UKNA gi substal finance secretary gi Thopuri. Assam Police ki Paukshin Haidivana, Guwahati ki area the UKNA gi marueba members in lady having a kanava paung pangwadagi, Assam Special Task Force ki team nangarang, Zagadu Sankshinduna, Signari Zaga Singadu Questionuna Tamlabamatung Operation Sataki, Maduda, UKNA gi Self-Style Finance Secretary LS Joseph Songloy Sifagat Kibini. Operation to Assam Police ki IGP na phangwa confidential intelligence source amagi matungina satakibani pharaba songlai hauji Guwahati gi Beltola police custody da makhata na wang pohong bagi thabak sathari hari loshilak poina to pamaroi ba pong tanga mem na thamjage Bangladesh ki irang na North East state sing lanpham ama oirak pa yari Bangladesh manuna thoklibi irang asina maram oiraga Manipur da maite amasung Kuki ani gi yanariba si hena sakhorakpa amadi India gi awangnopo state sing lanpham am ohelakpa yabi singna bale Bangladesh Chittagong hill track ta Zamatul answer amasung KNF ki cadre singa puna khulai singi training tawminari News 18 na piba report ki matungina intelligence agency singi report palladuna Bangladesh ta base tawba radical group Zamatul answer Phil Hindal Sariana Tragana Zamatul Ansar Haibasiga North Eastern India da active oina leiba Al Qaeda Kangbuga Naknaba Madilene Group Asikuki National Front Gasu Apaba Marilene Masigaloina Indian subcontinent da Al Qaeda Hariba terrorist group asi Mapangal Kanaladi Hariba terrorist group asi KNF ka Apaba Mari Zamatul Ansaramadi KNF anigi oiba training camp Chittagong hill track tali group ani asi punna training sathabagi yana balai loina mamang da su agreement ma sign tawna balai khe Zamatul Ansar hariba group asi local outfit kiaga mari laina badana tana India gi maru oina awang nong pok to base taw insurgent group Singapore laga India bu mara salandana ba pandama malai Lop asigi thawak tharum singi asang masen pha Myanmar gi pusilakpa drug amadi kusukulai lalon badagi fonglak pasen pham na salai Amarumda United States ki India Bangladesh amadi Myanmar ki maset faklaga Christian singi laiba ama semna bo hotnari hairi bo wafam asisu taraina thadok sumdri mamangda Zamatul Ansar amadi Kuki National Front anina Bangladesh sarkar gi maruoiba loisang attack sa thanaba thorang tawre haiba mangjomna khangmadagi Bangladesh ki law enforcement agency singna military operations athabada KNF ki member kun Kulai ga kona fagat kraba matung Zamatul Ansari amasung KNF na Bangladesh government ki lanthum de attack sa thanaba thorang toki KNF na kusukulai amasung mayai kaba drug ke polam sing sijinaduna North East region gi jaga sin lairiba tangdu laita daba phibamasi thugaina bigi sakilai Manipur da lairiba Kuki militant singi tuan ba base sing kusukulai sing matik san lai masigi khudam haiba group asina Manipur da lairiba Kuki militant singi makhuta yamna ba kusukulai sing thadaduna Manipur da irang thugali haina agency ki report asina makhatari Kuki group asigi oina khulai lising taruki mathakta lai masi yamna mipai ningai ni Makhoi bu mayok na bohona da Manipur sarkar gi oina su hauzik awabam oiribine state police ta gi phangba paw gi source amada militant sing asigi high altitude drone projectiles missiles AK-47 insa samusum carbine sing apaba makal gi khulai sing amusum nomai maru sing marang kaina lei haidi ado hauzik oina di myam paw matang sa sinjara gi amusum myam puna no update ngamina se